এসো বন্ধুরা, আজ আমরা ছবি দেখে ইংরেজি বর্ণমালা শিখি। এ ফর অ্যাপেল। বি ফর বল। সি ফর ক্যাট। ডি ফর ডাক। E for eagle. F for frog. G for grapes. H for horse. I for ink. J for jackfruit. K for kiwi. L for lemon. M for mango. N for nest. O for orange. P for parrot. Q for queen. R for rabbit. S for sheep.